koum ól, tuáñra Allah Robbul Alaminor, Allah wahdahu la sharika lahur hañsé tuáñra touba goró, Allattún kóma só. Allattún zettót mazé kóma saiba, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, tuáñrar uore zoron nazil goríbo, tuáñrar ket kólai óibo, gulagal ókkol óibo, baganor mazé gulagal ókkol aibó, ar tuáñrar nodi ókkol fúai giyé de ín faní loiyóre borfur ói zaibói. Ar hoóde tuáñralla bóli Allah pak asmanottún zor ókkol nazil goríbo, zor ókkol nazil goríbo. Ó goru sólottún baccá ókkol óibo, tuáñra dud ókkol hái faribá. Koum ókkolore buzár, buzár. Koume no buzé. Koumore hoódde, "Istaghfiru rabbakum." Tuáñra Allar hañsé maf só, touba goró. "Innahu kana ghaffara." Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu. Allah hámaha beca beci Allah toubare kobul goróinna, gunáre maf gorí dóinna, Gofurur Rahim. Beci maf goróinna, Rahmanur Rahim Allah. Tuáñra ekka touba goró sai. Ahér koumore dohónor baade yó koume naformani gorónor ar. Ekkuwar Allah pakor hañsé Hozrot Nuh alaihissalatu wassalam hawala gorí dir. "Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara." Ó Robbul Alamin wahdahu la sharika lahu. Añí koumore eto buzái sar, koume no buzer, koum ín hedayot no óibo. Robbul Alamin zominor mazé uggwá kaferor nokcá kene baki no táke. Endilla gorí ki duniya yíanottún kaferor nokcá baki no táke, mane ekka duniya yíanottún hótom gorí félo, céc gorí di félo. Ekkuwar Allah Robbul Alamin zor nazil gorí, tufan di, ekkuwar hótom gorí di félaiye. Ó kiyamotor maçor mazé, ó kiyamotor maçor mazé koum ókkole Hozrot Nuh alaihissalatu wassalamore zettót ocikar goríbo, dawot no foóñsa hoiyóre zettót mazé ocikar goríbo, Allah Robbul Alamine hoibo, "Ó Nuh, tuáñttu hono cáhed, hono goba toba asé né hoó sai?" Etún mazé Hozrot Nuh alaihissalatu wassalame goba daháibo, sakki daháibo de ki? Ó Robbul Alamin Bari Taala, añár sakki óilde ahéri zobanar nobi, sorwore kayenat, janabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam óite loi tar ummot de añár sakki. Añár goba. Ar duniyar mazé etó naformani gorí di. E dun e hotá gán mani loi de, Allah Robbul Alamin zedún musibot ókkol ín beggín añárar naformanir harone Allah Taala nazil gorí. Etó hoctó faidde añára ekmatro Allah Robbul Alaminor naformanir harone. Naformani goríbo, Allah Robbul Alamin eke bade digor azab ókkol musolot goríbo. Eke bade digor azab ókkol, Allar asmani gozob ókkol ar tákibo, azab ókkol aibó. Hádis corifor mazé asé, Allah Robbul Alamin hádise kudusir mazé boyan gorér, عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى يقول، أنا الله. Allah Robbul Alamine hoódde, añí Allah, لا إله إلا أنا. Añí sára honó mabud nái, añí mabud, añí Allah. Añí bade ar honó Allah nái. أنا الله, añí ekí Allah, ar honó Allah nái. مالك الملوك وملك الملوك وقلوب الملوك في يدي. Allah Robbul Alamine boyan gorédde, bonda, añí Allah, añí baccá. Añí óilam de somosto zedún baccá ókkol asé, duniyar mazé zeto dóronor baccá ókkol asé, zeto dóronor hókumot soloinna manúic ókkol asé, fottí uggwá baccá ókkolor baccá óilam de añí Allah. Honnúa bóle? Fottí uggwá baccá ókkolor baccá óilam de añí Allah. Allah Robbul Alamine aró boyan gorér, وقلوب الملوك في يدي. Zedún badcá ókkol asé, zedún badcá ókkol asé, fottí uggwá badcár kolob añí Allar kobzai kudurotor hátor mazé. Hár hátor mazé bolo bái? Allah hoódde añí Allar kudurotor hátor mazé. Fottí uggwá badcá ókkolor kolob hár hátot? Allah hoódde añí Allar hátot. Eçé mazi ókkol asé de ítarar kolob hár hátot? Hár hátot ó bái? Allar hátot. Añí e donor kolob hár hátot? Allar hátot. Héd mazi, siyarmen zeto dóronor asé, inor kolob hár hátot? Decor mazé hókumot gorédde ítarar kolob hár hátot? Allah Robbul Alamine boyan gorédde, Allah Robbul Alamine formadde, أنا عند ظن عبدي بي. Banda zettót mazé añí Robbul Alaminor sáñte, banda añár loi añí Allar sáñte ze dárana goré, ze guman goré, Allah Robbul Alamine boyan gorédde, añí banda íbar sáñte íbar guman mutabek añí faisala gorí di. Banda zettót Allar sáñte zendilla bóle dárana goré, guman goré, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, añí hoódde añí banda íbar sáñte hoódde íbar guman mutabek añí faisala gorí di. Banda zettót mazé añí Allar sáñte bála dárana goré, nek dárana, bála dárana zettót mazé goré, Allah Robbul Alamin boyan gorédde, añí banda íbar sáñte añí íbare bála ilire bodoli di. Zettót mazé añí Allar sáñte bála dárana goré, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, añí ó banda íbar sáñte bála dárana goré de yíanolla bóli íbare bála ilire bórpur gorí di, bála ilire bodoli di. Zettót mazé añár banda añí Allar sáñte dárana zettót uldha goré, bodgumani zettót goré, añí Robbul Alamin ó bandar guman zendilla goijjó, bandar guman mutabek añí Robbul Alamin endilla faisala gorí di. Allah Robbul Alamin aró boyan gorér, إذا ذكرني عبدي فإن ذكرني في نفسه. Zettót mazé añár banda añí Allar sáñte zendilla mone mone zettót añí Allar zikir goré, banda mone mone zettót añí Allar zikir goré, Allah Robbul Alamine hoódde, ذكرته في نفسي. Ó añár banda, añí Allar sáñte zettót bála dárana, zettót añí Allah Robbul Alaminor zettót mazé zikir goré mone mone, dile dile zettót añí Allah Robbul Alaminor zikir goré, añí Robbul Alamin banda íbar zikir, añí Allah yó mone mone banda íbar zikir gorí. Banda zettót Allar mone mone zikir goré bóli yadgiri goré, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, añí banda, añí Robbul Alamin ó banda íbar mone mone añí zikir gorí. وإذا ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, añár banda zettót mazé honó mojlisot, honó mahfilor mazé añí Allar zettót zikir goré, zettór mojlisor mazé añí Allar zikir goré, añí Robbul Alamin ítarar mojlis íbattún aró boro mojlis, behétor mojlis, yáni feresta ókkolor mojlisor mazé añí Robbul Alamin bandar zikir gorí. Añára zikir goittó no saide deikkó né? Allah añárar keén zikir goró bóli hoór. Allah Robbul Alamin boyan gorédde, banda zettót mone mone añí Allar zikir goré, mone mone zettót añí Allar yadgiri goré, Añí Robbul Alamin bonda íbaró añí mone mone dile dile bonda íbar yadgiri gorí, zikir gorí. Zettót mazé añár bonda honó mojlisor mazé, mahfilor mazé añí Robbul Alaminor yadgiri goré, zikir goré, añí Robbul Alamin bonda íbar yáttun aró boro mojlis, behétor mojlis, bála mojlisor mazé añí Robbul Alamin bondar zikir gorí. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu aró boyan gorér, "In taqarraba ilayya shibran, taqarrabtu ilayhi zira'a." Añár bonda zettót mazé añár lói añár dike zettót biyot aibó. Ó bái, hoddúr bóle? Allah Robbul Alamin boyan gorédde, añár bonda zettót mazé añí Allar ikká e biyot zettót aibó, añí Robbul Alamin bonda íbar ikká óde taqarrabtu ilayhi zira'an. Añí Robbul Alamin bonda íbar ikká óde ek hát aiyí. Allah zettót bondar ikká biyot aiyé, Allah Robbul Alamin hoódde añí bonda íbar ikká ek hát zai. وإن تقرب إليه ذراعا. Bonda zettót añí Allar dike ek hát aiyé, hoddúr? Ek hát. Allah hoódde bonda zettót añár ikká añár lói ek hát hañsó. Allah Robbul Alamin boyan gorédde, تقربت إليه باعا. Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorér, zettót mazé bonda añár ikká ek hát aiyé, añí Robbul Alamin bonda íbar ikká hoóde añí dui hát aiyí. Hó hát aiyé bóle? Bonda zettót añí Allar ikká ek hát aiyé, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, añí bonda íbar ikká hoóde añí dui hát aiyí. وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Ó añár bonda zettót añí Robbul Alaminor ikká zodi háñçi háñçi aiyé, Allah hondilla Rahmanur Rohim deikkó né bondalla bóli, keén Gofurur Rohim, hondilla ador, hondilla doiya. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu hoódde, bonda, وإن أتاني يمشي, zettót mazé bonda añí Allar dike zettót háñçi háñçi aiyé, háñçi háñçi aiyé, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, تقربت إليه أتيته هرولة. Allah Robbul Alamin hoódde, añí bonda íbar ikká añí Allah duñri duñri aiyí, duñri duñri aiyí. Allah Robbul Alamin hoto boro Rahman, hoto doiya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam keén Allah bondar foti ador, doiya, meherban só. Ek din na Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolor cóngo loi sairot neille ratiya. Ratiya zettót mazé sairot neille, zaite zaite hoddúr dur mikká zai, dekédde durottu ekkán bóle oin dekér. Ki dekédde bái? Durottu ekkán bóle oin dekér. Oin zettót dekér Rosul sallallahu alaihi wasallam ó sahabaye keram ókkolor cóngo loi, fúañti loi. Oin zettót dekér Nobi aláihis salátu wassalam ebong sahabaye keram ókkol ek cónge mone goródde hono kafela né, hono fot hára félaiye dé né, endilla ki manúic saibólla bóliyeré, tarar hálot saibólla bóli Nobi aláihis salátu wassalam tarar hañsé giló. Sáñte beci hañsé yó no za, hoddúr duru duru gorí tákiyeré Nobi aláihis salátu wassalam hálot sar ki manúic. Sahabaye keram ókkol cóngo asé, ze mojlisor mazé, ze jamator mazé boro boro sahabaye keram ókkol, Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu, ebong Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, boro boro sahabaye keram ókkol cóngo asé. Nobi aláihis salátu wassalam Tarár loiyóre beci hañsé no, duróttu sar, iín ki manúic? Saádde dekédde bóle, duróttun dekédde, uggúa maiyafua gura, cóñço cóñço uggúa baccá asé, fuain asé. Fuain dunore sairó áttun loi, sular mazé uggúa horiya di, oin zaledde dekér. Saádde kulor mazé uggúa bóle baccá asé fua. Bái ar dustó buzurgó, nobi alaihissalatu wassalam duróttu sai táker hálot keén keén gorér. Sahabaye keram ól congge asé. Maiyafuaye zettót mazé oin zaledde, sular mazé oin zaledde, baccá kulot asé de. Oin ekka gorí nifi gile montor, homi gile montor. Ma bóle cúza gorí boiyé, zal ekka gorí théli dile oin nifi gile, zal ekka théli dile oin zettót bec gorí zole. Ó maiyafuaye toratori bóle, eddikká firi zagói, firi zagói. Yá obostár mazé hozrote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain. Allar Rosul bout kotó foijjonto sai tákiyére. Ó sahabaye keram rodiyallahu anhum ajmain ólore hoódde, mor sahabaye keram ól, e maiyafua íbaye obostá kiyólla gorér, eén kiyólla gorér de kar hoó zai. Tuáñra ki buzí faijjó, arekka buzó. Hotá buzí farir né? Eén kiyólla gorér maiyafua íbar hálot, eén kiyólla ór? Maiyafua ete óile cúza gorí boiyé. Zodi oin ekka bec gorí zolile montor, eddikká firi zagói, eén obostá kiyólla óiye, eén kiyólla gorér? Etún mazé hozrote sahabaye keram rodiyallahu anhum ajmain ólore nobi alaihissalatu wassalam hoódde, ya nobi alaihissalam hoódde, ya Rosulallah, ó Allar Rosul, kiyólla eén gorédde hoi faro né, ya Rosulallah, yián fuar adoror harone, doiyar harone, muhabbotor harone, fuar muhabbotor harone, ya Rosulallah, eén gorédde eri. Hóde keén? Ya Rosulallah, e maiyafua íbaye fua kulot asé de, cóñço baccá. Fuar gaar mazé oin zettót ekka bec lagile, bec óile, gaar mazé, fuar gaar mazé oinor tap lagibo buli, oinor gorom lagibo buli beci fuaye sóijjo gorí no faribo de tolla. Maar forane bordac no óiye de, ya Rosulallah. Maar forane sóijjo no óiye de, ya Rosulallah. Ya Rosulallah, tolla buli fuaye hoctó faibo de, fuaye gorom faibo de. Maye sóijjo gorí no fari, ya Rosulallah, toratori firi zagói de. Fuaye atikka hoctó faibo buli, ma toratori firi zagói de, ya Rosulallah. Sahabaye keram rodiyallahu anhum ajmain e hotá yián zettót mazé hoiyé, cáte cáte Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, ar sahabaye keram ól, ó zator kosom, ó zator kosom, ze zator hátor mazé añí Muhammador jan asé, zat íbar kosom háiyore hoóidde, Allah Rabbul Alaminottún bandar uore yíattún aró bout ador, bout doiya, beci meherban. Beci ador, beci doiya. Aijja en ekkán zikiror mojlis, eto boro Rahmanur Rohim. E Allar dinor hotá solodde. En obostát aij foijjonto añárar halot endilla. Allah Rabbul Alamin añárare beggúnore dinor fottí ekkán hissare kodor gorí, Allah pake duniyaittún iman amol banaiyóre zaibálla Allah pake añára beggúnore toufik nosib gorouk. Ar durud corif fora, beggúne durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Añí onorár samme hoi uggwá ayat, Kuran Corifor ayator tukura telawot goijjí. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ókkolor bútottún hoi uggwá hádis onorár samme pec goijjí. Bor bec cómot no, olfo cómot mazé onoráre hotágin maanagán buzái di, incállah onoráttu bidai loiyum. Kintu za funiyum ín beggín ekhlasor sóhit funibálla cesta gorí. Ekhlasor sóhit funa foribo. Allar razi gorí Allah, amolor niyote. Duniyaittú iman amoloré banai keéngorí duniyaittún zaiyum, yíanor niyot fúna foribó. Duniya yían fani, yían no tákibo. Yíanottún añára fottí ekkottún zagói foribó, honikka táki no faribó, no faijjum, no fariyó honikka. Allah Robbul Alamin duniya yíanot añáráre zindigiré guzaríbolla faithaiyé dé no. Duniya yíanor mazé Allah Robbul Alamin añáráre zindigiré banaibolla faithaiyé dé. Allah Robbul Alamin bonda ókkolor beci ador doiya dé hotálla. Zuke zuke nobi ókkol fathár. Ahéri zobanar nobi, añárar nobi, sorwore kainat, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore Allah Robbul Alamine fathár. Añí Kuran Corifor uggwá ayat telawot goijjí dé, ér bútore e hotágan Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah pake duniyar mazé boro boro fañssán thaithil loi duniyar mazé fathái. Ei jiníccán onorár sámne céc gorí di, yián buzái diyére céc gorí di felaiyum, incállah. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, añárar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore Allah Robbul Alamine boyan gorédde, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Allah Robbul Alamin añárar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore hoódde, nobi, añí onore duniyar mazé fathái dé, duniyar mazé fathái dé, tuáñre añí boro boro fañssán thaithil tuáñre dir. Ek lombor mazé añí onore thaithil didde ki? يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. Ó nobi, añí tuáñre duniyar mazé fathái dé cáhed banai, goba banaiyére añí tuáñre duniyar mazé fathár. Ki banai fathái dé bolo bái? Allar Rosulore duniyar mazé fathái dé. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, añárar nobire duniyat fathádde bóle ek nombor mazé cáhed banai, goba banaiyére duniyat fathár. Ken goba? Goba yíanottún hozorote mufassirine keram ókkole tofsiror mazé lekédde, ek nombor mazé nobi aláihis salatu wassalamore ummot ólor goba banaiyére duniyar mazé fathár. Ar uggwá tofsiror mazé lekédde nobi aláihis salatu wassalamore Allah Robbul Alamine duniyar mazé fathádde, nobi, tuáñre añí ken goba banaiyére diyan, tofsir ek nombor mazé hoódde. Yar age zedún nobi ókkol duniyaittún guzori giyói, eke bade digor zedún nobi ókkol duniyaittún guzori giyói, fottí uggwá nobi de nobir koum ókkolólla bóli añí onore goba banaiyére duniyar mazé fathár. Mesal dile buzíba, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, kiyamotor maçor mazé Hozorot Nuh aláihis salatu wassalamor koum ólore házir goríbo. Hár koum? Hozorot Nuh aláihis salatu wassalamor koum ólore házir goríbo. Házir goríyére koum ókkolore hoibó, tuáñra duniyaittú en naforman boni ki aiccó? Yára saité saité beggín bála ya. Ar jonnoti, mone mone en gorí, kintu en ken jonnoti? Ei mahfilot foijjonto añárattú aziya zodi ekkán kiyór mahfil óito ya, oinno ekkán yíanor dusra mahfil óito, nuaçito manúic. Hozorot Nuh aláihis salatu wassalamor koumore Allah Robbul Alamin kiyamotor maçot házir goríbo. Ki tuáñra duniya yíanottún aibar cómot de en beiman boni ki aiccó? Iman amol banaiyére kiyólla tuáñra no aiyó? Beiman boni zettót kiyólla aiccó? Beiman ól zedún asé beggín kiyamotor maçot, hácoror maçor mazé Allah Robbul Alaminor sámne hollare engorí zúkaiyére táibo bóliya. Hollaré zukái felibó. Hollaré zukái, córme mikká ói táibo. Allaré hoibó, "ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون." Allah Rabbul Alaminore hoibó, Allah, "ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم." Zettót mazé mujrim ókkolóre, naforman ókkolóre Allar muúntu zettót mazé házir gorá zaibó, Allar sámne zettót naforman ókkol házir óibo, ítara hoóde kualóre, hollaré, matár mikká zukí felibó, matár mikká gorí felibó. Tará matáre mikká gorí fela, córme matáre mikká gorí felibó. E mikká goríre tará zettót hácoror moidanor hoctó zettót dekíbo, Allah Rabbul Alaminore bóle hoibó de, "ربنا أبصرنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون." Ó Rabbul Alamin, wahdahu la sharika lahu. Duniyar mazé ulamaye keram ókkol góre góre tore tore dhak mari mariyére hoóil dibo dinor hotá, waz nosihát ókkol goijjíl de muballigin hozorat ókkol, toblig ola báiyain ókkol góre góre tore tore duane duane zai zaiyére dinor hotá ókkol buzáil dibo. Rabbul Alamin, inde no buli tháijji, hácoror math kayem óibo hoóil de hotá inde biccác no gorí, endilla no óibo buli tháijjilam. Hácoror math ekkán óibo hoóil de tará, yián añára biccác ebbe no gorí. Rabbul Alamin, yáde beggín dekír. Hozorot Sultan Muhammod Goznobi rahmatullah alaihittu bóle tinnán jinis ebbe biccác no laitó. Hoibá cíz? Tinnán cíz bóle ebbe biccác no laitó. Ek lombor mazé bóle biccác no laitó de, aññí añár bafor háñtthi fua óine no hon hoibó. Náki añár maye hoikkátu toikkátu loiyé keén ne keén moto moto cóndo. Dutiyo lombor mazé hoóde añáttu biccác no laitó de, ulamaye keram ókkol ziín asé, iín nobir warisin ókkol óine no, yián hoóde añáttu biccác no laitó. Tin lombor mazé hoóde añáttu biccác no laitó de, Allah Rabbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu. Ó hácoror math ekkán kayem goríbo hoódde, kiyamot ekkán óibo hoódde. E hotágan hoóde añáttu bilkul biccác no lagitó. Añáttu ki no laitó? Añáttu kiyamotor math ekkán óibo hoódde yián añáttu biccác no laitó. Hozorot Sultan Muhammod Goznobi rahmatullahi alaih yiánor fikiror mazé ek din na, yiánor fikir matár mazé goitté goitté ek din ratiya soforot neille de obosta. Zaite zaite ek madrasa ekkánor hañsar mazé zai, Sultan Muhammod Goznobi rahmatullahi alaih madrasar hañsat zaiyére foóñiccé goi. Saádde uggúa bóle talibe elóm sattoro fua. Ó sattoro fua ibá fanná foredde, madrasar mazé zettót lait bondó gorí di felaiyé, karón zettót no soler. Fua ibá fanná kitab mutala goríbolla, fanná goríbolla rait foór zettót no far. Kitab fua átot loi madrasar baire duanot ai. Duanor ekka sammikká gorí ekka ekka forai din dile hañsat mikká mikká ai. Fua ibá bóle kitab mutala gorér. Zettót mazé kitab mutala gorér, saádde ar duan yián zettót bañdí felaiyé, ar ekkán duanot giyé, yiánot zaiyére bóle kitab ibá sar, duan yiánot zettót bondi gorí felaiyé, fua ibá no gúm faitó, foór no fai, ocánti ói, fua ibá hútbot, ó sanor foór, asmanor sanor foór ikká sai, holla kitabor mazé dhúka di, ikká kitabor ikká sai dekké. E obostát dekí, zettót mazé dekí Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaih aste aste bóle fua ibár hañsé giyé, fua ibár dháke zai. Fua ibáre hoódde, "Futuinna, ki óiye? Tui kiyólla etó raitta madrasattú neeli eçé tui ki gorór, ki óiye de?" Etún mazé Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihre hoódde bóle, Aññí hoóde kitab mutala goríbolla honó están no far. Modorasat zettólla aññí fati félaiye, añár kitab yad no, mottú mosola yián yad no. E hotálla buli aññí duanot aiyére kitab sailam, duanor lait zettót bondo gorí di félaiye beggín. Añáttu honó hestan nai. Homaz gán kitabor mikká sók gola di, sador fol loile dekíne saidde. Ó Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihi hoódde, ó tuinna, modorasar fuain beggín gúmza félaiye de né né? Tui etukkún kaindilla gorí sai táikkos, ki óiye de tottú? Tui gúm zodi no zodde óile tor matá betá goríbo, gúmza goicí na. Etúnor mazé fua ibáre hoódde, huzur, fua ibá hoódde, aññí gúmzaiyum dói. Añáttu ek lombor hotá sebok yad no, mosola yián yad no. Ehón zodi aññí gúmzaidde óile, otóba Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahur hukum loi Izrail alaihis salatu wassalam aññí ar zodi janore kobos gorí loi zar goitte óile, háilla kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, ar zodi adalotor mazé zodi házir goródde óile, ó talib elom sattor fua, tui mosola yián yad no óite tore keéngorí gúmot dóijjil, en hoiyóre zodi sual goródde óile, mui Allah Robbul Alaminore ki juab dim? Yiánolla buli hoódde aññí kitab ibá mosola yián yad gorí loidde. Dutiyo nombor mazé hoódde, hoódde aññí e hotá gán honnán. Zodi thík asé, duror mazé Allar juab yián diyum. Há, seton óiye Allah taala hayat raikké. Binna soro zodi añár ustate, añár huzure, añáttu zodi sebok házir loidde óile, mosola yián fusár loidde óile, aññí huzurore keéngorí háziri diyum, háziri dine faille añáre sasti no goríbo né? Hoóde yiánolla. Titiyo nombor mazé am manúic ókkol añáttun mosola zodi fusár loidde óile, e mosola yián zodi añáttun honikka fusár loidde óile, uggwá manúicore aññí fanna foridde kiyólla? Li i'la'i kalimatillah, yahya'i din, razai maula, islahi nafs. Ó Allar kolima duniyar mazé kene bulond, Allar kolima ibá duniyar mazé kene baki táke. Yiánolla buli ere manúic ókkole mosola iín zani ere manúic ókkolore istinbat gorí, manúic ókkolore kene sóhi din mutabek, sóhi din mutabek kene sole, manúic ókkole zodi añáttu fusár loidde óile, hoi no faridde óile ken óibo? Inor dord loi ere hoódde, aññí sebok ibáre yad gorí loidde. Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihi e hotá yián fúnonor baade nizor átor mazé bóle uggwá batti accíl, torch accíl, batti loi fuabore hoódde, tuinna dóro, tui añár fokkóttu ibá loi raijjottú tui ki mutala gorgói? Za, toré aññí ibá hádiya dilam. Nizor átot batti torch accíl, ibá hádiya didde kiyólla? Ó dini elóm, talib elómore hádiya di féler. Hádiya diyére zettót mazé górot zai, gúm zar, nette boi. Dekédde Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihi zettót gúmot foijjé, Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihire hoódde bóle, "Assalamu alaika ya Sultan Mahmud." Aiyére salam der. Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihire aiyére salam donor baade hoódde, "Sobok tonginor fua Sultan Mahmud, aziya tui uggwá añár waris uwá talib elómore uggwá batti hádiya diyódde, yiánolla uggwá batti diyóre for goijjódde, yiánolla Allah Robbul Alamin háilla kiyamotor maçot Allah Robbul Alamine toré for gorók, toré for gorók." En hoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dua diyére nizamot soli giyé. Hozorot Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaihi boyan gorédde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ehór hotá hoiyé dé, ó sobok tonginor fua Sultan Mahmud, Tui aijja añár uggwá warisore uggwá batti diyére for goijjós de kitab saibálla. Yíanor wasitaye háilla kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin toré for gorouk. Ehór hotá hoiyé de Allar Rosul hoóde yíanottún, añáttun dilor mazé ze tinnán cóndo accíl, cubá cubá accíl, iín beggín hoóde Allar Rosulor ehór hotá ekkuare hótom ói. Ekkuare hótom ói. Hóde keén? Ek lombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kiyamotor math ekkán Allar Rosul aiyére foila cúrur mazé añáre dhak diyé de, "Ó Soboktonginor fua Sultan Mahmud." Yián hoiyé de yiánolla bóli, añáttun hoóde e hotágan cóndo accíl de, añí añár bafor háñthi fua óine no hon óibo. Endilla hoóde añár dile dile cóndo accíl de. Cóndo yián hoóde añáttun hótom ói giyói, zail ói giyói. Soboktonginor fua hoiyé montor, añí añár bafor háñthi fua de yián añáttun yekin óiye, biccác óiye. Dutiyo lombor mazé Hozorot Sultan Mahmud Goznabi rahmatullahi alaihi formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallam en hoiyé de, añár uggwá warisore uggwá batti diyére for goijjó de, en hoiyér ar. Añáttu hoóde ekkán en cóndo accíl de, ulamaye keram ól, Allar Rosulor waris óine no hon óibo cóndo accíl de yián. Añáttu hoóde Allar Rosulor waris de yián hoóde añáttu yekin óiye, biccác óiye, ze ekkán cóndo accíl yián zail ói giyói. Kiyá? Nobi alaihissalatu wassalam hádise pakor maze boyan gorer. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. Ó ulamaye keram ól ziín asín, nobir warisin ól, iín nobir warisin ól. Iín honó mal doulot loiyére nobir waris de no, só-sombotor etebare waris de no. Iín nobi alaihissalatu, ulamaye keram ziín asín, nobir warisin ól, nobir warisin ól. Aijja añára nobir waris honnúa no de sini. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ek dina bóle Modinar bazarot zai, Modinar bazaror maze dahá hoódde, Modinabasi ól, ki óiye tuáñrattún? Tuáñrattún ki óiye? En gofulot óiyore ká boi táikko? Modina bazar ola ziín niki bazarbasi ókkol asé, iíne hoódde, ki óiye Abu Huraira? One aiyóre hotát en kiyólla cúru goillá? Kiyá, keén óiye? Hoódde ki, tuáñra en gofulot ói ká boi táikko eçé? Hoódde Modinar mosjidor maze Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjid, mosjide nobir maze Rosul sallallahu alaihi wasallamor miras ókkol borat ói zar goitte né, tuáñra miras, tuáñrar hissá tuáñra no loiba niki? Tuáñrar bák tuáñra no loiba niki? Tuáñra eçé ká engori boi táikko, en gofulot ói ká boi táikko? Tuáñrar bák tuáñrattú loito mon no hoó niki? En zettót hoiló, etúnor maze Abu Huraira rodiyallahu taala anhure hoódde, hoçé nobir miras hoçé bák ódde? Rosul sallallahu alaihi wasallamor miras hoçé bonton ódde, hoçé bák ódde ekká hoó sai. En zettót maze hoiló, etúnor maze Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu hoódde, ó mosjide nobir maze uwá nobir waris ókkol, nobir miras ókkol bonton ódde, bák ódde. Yián zettót hoiló, bazarbasi ókkol beggíne eddúror maze bazarre eddúrot rakí, duándari eddúrot rakí, duñri duñri mosjide nobir maze zai dahál ór. Mosjide nobir maze duñri duñri giyé. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, ítara untú mosjidottún wafes ói aiyé foijjonto bazaror maze tíyai táikke. Saádde tara zaiyóre kessúkkun fore, zaite no zaite kessúkkun fore tara abar bazaror maze házir ór. Abar bazarot táki. Abar bazarot. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formar, "Ki óiye tuáñra en toratori kiyólla bazarottú aigiyó goi? En toratori ken zaibattí der, zaite no zaite, ete toratori ken tuáñra tora mosjidottú aigiyó goi? Ki tuáñra eçe kessú no dekó né ki, kessú no fo né ki? Ki óiye tuáñrar bak tuáñra no lo né ki?" En zettót mazé fusár loilo, etúnor mazé bazar baci ókkole hoódde, "Abu Huraira, añára tó eçé bazaror mazé, mosjidor mazé giyí, añára tó kessú no dekí. Eçé kessú mal de boratot de no dekí, kessú toksimot de no dekí." Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ebbe kessú no dekó tuáñra? Ebbe kessú no dekó tuáñra?" Ítara hoódde bazar baci ókkole, "Há, há, ói, kessú dekkí. Kessú dekkí, ki deikkó?" "Mosjide Nobir kúnor mazé hodún manúic telawot goródde dekkí. Ar hodún manúic ókkol nomás foródde, nomásor obostát dekkí. Ar hodún manúic ókkole afosor mazé mosola mosoli ókkol toskara goródde obostár mazé dekílam. E obostár mazé dekkí." En zettót mazé hoiyé, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu hoódde, "Modina, ó bazar baci ól, mor holizar thukura báiyain ól, zetará nomás foródde deikkó, zetará mosola mosoli ókkol toskara goródde deikkó, ziín niki tuáñra Kuran telawot goródde dekór, deikkó, iín eri nobir miras, iín eri nobir miras." Iín loi toskara gorí de iín hondin? Ulamaye keram ól, muballigin hozorat ól. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hádise pakor mazé ki formar? "العلماء ورثة الأنبياء." Ulamaye keram ól ziín asé, iín nobir warisin ól. Hozorot Sultan Mahmud Goznawi rahmatullahi alaih, Allar Rosule zettót en hoiyé, aijja uggwá añár talibe elom, añár uggwá warisore uggwá batti diyére for goijjé dé en hoiyére ar. Hozorot Sultan Mahmud Goznawi rahmatullahi alaih hoódde, añáttun ulamaye keram ól Allar Rosulor waris de yián dilot yakin óiye. Yián ki óiye? Añáttun biccác óiye, yakin óiye. Titiyo nombor mazé añáttun ekkán sondoh accíl de, yián ki? Allah pake Rosul, Allah pake kiyamot ekkán óibo hoiyé de, kiyamot yián óibo né no óibo, hone hoibo? Yián hoóde añáttun sondoh accíl, añáttu hoóde biccác no lagito, cuba cuba accíl. Añáttu zettót yián accíl, Rosul sallallahu alaihi wasallam háilla kiyamotor maçot tore for gorók cóbdo hoiyé de yiánolla bóli, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, kiyamotor math hámaha kayem goríbo de, e hotágan hoóde añáttu ki óiye? Yakin óiye, biccác óiye. Biccác óiye. Ei kiyamotor maçot Allah Robbul Alamin naforman ókkolore házir goríbo, naforman ókkolore házir goríbo. Mesal, Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamor koum ólore házir goríbo. Koum inore házir gorí tarattún fusár ókkol loibo. Zettót mazé fusár ókkol loibo, tuáñra en naformani kiyá gorí ki aiccó? Tuáñrar hañsé honó dai no zane ki, honó dawot doinna no zane ki? Honó nobi ókkol tuáñrare dawot no de né ki? Ar Nuh, إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك. Allah Robbul Alamin boyan gorédde, añí ar Nuhre ki goijjí, ibar koumor dige fathailam. Koumore ki goríbolla? Dhor lagaibólla. Jahannamor dhor lagai, jahannamottún basai, jonnotor mazé tuli dibolla añí ki goijjí, añí Nuhre fathailam. Ki Nuhe tuáñrare dawot no de, dinor hotá no buzá? En hoi zettót mazé fusár loibo. Hoó de añáráre kessú no de, hono dawotor hotá, dórmor hotá, añáráre kessú no buzá, Bari Taala. Etún baade Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamore Allah pake házir goríbo. Ó Nuh, tuñí koumor hañsé zaiyóre dawot dila né, dinor hotá buzáila né, dórmor hotá buzáila né? En zettót fusár loibó Allah Robbul Alaminore Hózorot Nuh aláihissalatu wassalam hoóde, "Inni da'awtu qawmi laylan wa nahara." Ó Robbul Alamin, wahdahu la sharika lahu, añí añár koumore raite de dine, zahiri babe, cúkki babe, hár hár halotot añí añár koumore dhor lagat accílam, dawot diyat accílam, dórmor hotá buzát accílam. Añí nomaz foribálla hoilam, ruza rakibálla hoilam, añí forda goríbálla hoilam, beggínottún tarare córiyotor ahkam ókkol beggín añí tarare buzái dilam. Allah, añí beggín buzáiyi tarare, tara no mane de. Hózorot Nuh aláihissalatu wassalam koumor hañsé dawot hoi bosór diyé de? 950 bosór. Allah pake koum inor ufor guccá ói, eke bade digor tarar ufor azab ókkol foóñsail, azab ókkol foóñsail. Tarar fuain cuain uwa bondó gorí di, goru sóolottún bacca uwa bondó. Allah pake asmanor zór bondó gorí di félaiyé. Nahár ókkol, doriya ókkol fua giyói, gasór keto ketkolar gula gala ókkol bondó, ketkola ókkol noór. Hoto kisímor Allah taala tarar ufor azab ókkol nazil goijjé. Edúkkun azab donor foriyó e koum inottún buzonot no aiyér. Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame tar foriyó koum ókkolore buzát asé, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ó añár koum ól, tuáñra Allah Robbul Alaminor, Allah wahdahu la sharika lahur hañsé tuáñra touba goró, Allattún kóma só. Allattún zettót mazé kóma saiba, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu, tuáñrar ufor zór nazil goríbo, tuáñrar ketkola óibo, gula gala ókkol óibo, baganor mazé gula gala ókkol aibó, ar tuáñrar nodi ókkol fuai giyé de ín faní loiyóre borfur ói zaibói. Ar hoóde tuáñralla bóli Allah pake asmanottún zór ókkol nazil goríbo, zór ókkol nazil goríbo. Ó goru sóolottún bacca ókkol óibo, tuáñra dud ókkol hái faribá. Koum ókkolore buzár, buzár. Koume no buzé. Koumore hoóde, "Istaghfiru rabbakum." Tuáñra Allar hañsé maf só, touba goró. "Innahu kana ghaffara." Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu. Allah hámaha beca beci Allah toubare kobul goróinna, gunáre maf gorí dóinna, Gofurur Rahim. Beci maf goróinna, Rahmanur Rahim Allah. Tuáñra ekka touba goró sai. Ahér koumore dohónor baade yó koume naformani gorónor ar. Ekkuwar Allah pakor hañsé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalam hawala gorí dir, "Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara." Ó Robbul Alamin wahdahu la sharika lahu. Añí koumore eto buzáiyi ar koume no buzér, koum ín hedayot no óibo. Robbul Alamin zominor mazé uggwá kaferor nokcá kene baki no táke. Endilla gorí ki duniya yíanottún kaferor nokcá baki no táke, mane ekka duniya yíanottún hótom gorí félo, céc gorí di félo. Ekkuwar Allah Robbul Alamin zór nazil gorí, tufan di, ekkuwar hótom gorí di félaiye. Ó kiyamotor maçor mazé, ó kiyamotor maçor mazé koum ókkole Hózorot Nuh aláihissalatu wassalamore zettót ocikar goríbo, dawot no fosá hoiyóre zettót mazé ocikar goríbo, Allah Robbul Alamine hoibo, "Ó Nuh, tuáñttu hono cáhed, hono goba toba asé né hoó sai?" Etún mazé Hózorot Nuh aláihissalatu wassalame goba daháibo, sákki daháibo de ki? Ó Robbul Alamin Bari Taala, añár sákki óilde ahéri zobanar nobi, sorwore kayenat janabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam óite loi tar ummot de añár sákki. Añár goba. Ar duniyar mazé etó naformani gorí di. E dun e hotá gán mani ló de, Allah Robbul Alamin zedún musibot ókkol ín beggín añárar naformanir harone Allah Taala nazil gorí. Eto hoctho faidde añára. Ekmatro Allah Robbul Alaminor naformanir harone. Naformani goríbo, Allah Robbul Alamin eke bade digor azab ókkol musolot goríbo. Eke bade digor azab ókkol, Allar asmani gozob ókkol ar tákibo, azab ókkol aibó. Hádis corifor mazé asé, Allah Robbul Alamin hádise kudusir mazé boyan gorér, عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى يقول، أنا الله. Allah Robbul Alamine hoódde, añí Allah, لا إله إلا أنا. Añí sára honó mabud nái, añí mabud, añí Allah. Añí bade ar honó Allah nái. أنا الله, añí ekké Allah, ar honó Allah nái. مالك الملوك وملك الملوك وقلوب الملوك في يدي. Allah Robbul Alamine boyan gorédde, bonda, añí Allah, añí badcá. Añí óilam de somosto zedún badcá ókkol asé, duniyar mazé zeto dóronor badcá ókkol asé, zeto dóronor hókumot soloinna manúic ókkol asé, fottí uggúa badcá ókkolor badcá óilam de añí Allah. Honnúa bóle? Fottí uggúa badcá ókkolor badcá óilam de añí Allah. Allah Robbul Alamine aró boyan gorér, وقلوب الملوك في يدي. Zedún badcá ókkol asé, zedún badcá ókkol asé, fottí uggúa badcár kolob añí Allar kobzai kudurotor hátor mazé. Har hátor mazé bólo bái? Allah hoódde añí Allar kudurotor hátor mazé. Fottí uggúa badcá ókkolor kolob har hátot? Allah hoódde añí Allar hátot. Eçé mazi ókkol asé de, ítarar kolob har hátot? Har hátot ó bái? Allar hátot. Añí e donor kolob har hátot? Allar hátot. Héd mazi, siyarmen zeto dóronor asé, inor kolob har hátot? Decor mazé hókumot gorédde ítarar kolob har hátot? Allah Robbul Alamine boyan gorér, fottí ekzonor kolob añí Allar kobzai kudurotor hátor mazé. وقلوب الملوك في يدي، فإن أطاعوني عبدي حولت قلوب ملوكهم بالرحمة والرأفة. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu hoódde, bonda zettót mazé añí Allar etaat goré, añí Allar gulami zettót goré, har gulami? Allaye hoódde, bonda zettót añí Allar zikir goré, añí Allar etaat goré, añí Allar formanbardari goré, añí Allar hókum mutabek zettót solé, coriyot mutabek zettót mazé solé, Allah Robbul Alamin boyan gorédde, حولت قلوب ملوكهم. Añí hoódde tuáñrar ze uggúa badcá asé, tuáñrar hókumot gorédde badcá asé, tuáñrar bollokor mazi asé, héd mazi, siyarmen zin asé. Ene, حولت قلوب ملوكهم بالرحمة والرأفة. Ó ibár kolobore, ibá zodi zalem badcá óiliyo, ibá ki óiliyo? Ibá zodi zalem badcá ódde óiliyo, naforman ódde óiliyo, naforman óite zodi Bukto Nosoror moto ba naforman óiliyo, Ferounor moto naforman óiliyo, Yusuf Zunuwasor moto zodi naforman badcá ódde óiliyo, Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, حولت قلوب ملوكهم بالرحمة والرأفة. Ó badcár kolobore añí musuriyóre, añí hoódde tuáñlla bóli rahmot edde, normi loiyóre, rikká loiyóre hoódde añí Allah tuáñlla bóli re bórpur gorí diyum, bórpur gorí diyum. Subhanallah. Tóile añár amol zettót fit óibo, Allah Robbul Alamin Alamin añár amolor harone zedún mosibot ókkol asé, mosibot ókkolor mazé añára fori, iín beggín aññí ettónor amolor harone Allah Robbul Alamin añáráre mosibotot fela de. Beggín aññí ettónor amolor harone. Allah Robbul Alamin zettóte Allar etaat gorí, Allar formanbardari zettót gorí, Allah Robbul Alamine ki hoór? Tuáñrar zalem badcá ókkol óileyo, tuáñrar badcá ibá, ibár kolbore aññí Allaye musuri di, tuáñralla bóliyore rahámot de rikkót loiyore bórfur gorí diyum. Rahámot de rikkót normi loiyore aññí bórfur gorí diyum. وإن عصوني عبدي, zettót mazé aññí añár bonda zettót aññí Allar naformani goré, aññí Allar zettót ki goré bonda? Naformani goré, nomás noforé, ruza noraké, iín nogoré de nogoré, aró gunár mazé mubtala goré. Aró ki goré? Aró gunár mazé mubtala goré, nas gan goré, nize gorí nofarir ekkán sóabor ham, aró doccán guná loiyore bórfur ói. Gorí nofarir ekkán sóabor ham, aró hoón gorí, aró hokkán milaiyore bórfur goríyore gunáre, gunár mazé bórfur cámil ói. Mahér cámil ói. Endilla gunár dike manúic ókkolore dawot di. Allah Robbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu ki hoó? Allah Robbul Alamine hoódde, ze maincé niki sóab nogorí manúic ókkolore ken ze honikka niki bálai zagar mazé honikka burai ri didi kinne dódde óile, kiyóre kinne dó bóle? إن الله اشترى, ze honikka niki ki goijjé dódde óile, ومن يشتر لهو الحديث, honikka zodi buraire لهو الحديث, buraire zodi kinne dódde óile, kelkutore kinne dódde óile, Allah Robbul Alamine boyan gorédde, e ayattu nazil óiye de Allah Robbul Alamin nazil goijjé de, Mokkár mazé Nozor ibne Háres sóiyor uggwá manúic accíl. Boro kottór kafer. Íte mulke Cam, Iran, ikká ikká oinno oinno zagar mazé sofor gorí, ikkáttun zai zaiyóre manúic ókkolor ítarar kissá kaháni ókkol, Kisra de Kaisor ítarar bacá ókkolor, inor kissá kaháni ókkol aní aní, Nobi alaihissalatu wassalam zettót mazé manúic ókkolore dinor dawot dito, Kuran Corifor hotá ayat ókkol fori fori zettót funaito, koume Somud, koume Ad, Nuh alaihissalatu wassalamor koum ólor kissá kaháni ókkol zettót mazé Kurani wakiat ókkol koum ókkolor ummot ólore zettót funaito, onno manúic ókkol Mokkár maiyafuain edde gurafuain ókkol manúic ókkol Allar Rosulor iín funibálla buliyóre manúic ókkol dhái dhái Allar Rosulor dorbaror mazé házir óito. E kafer ókkol iíne mone goijjé de, e obosta óile de Muhammador ekká manúic beggín zabit ói zaibo. E Nozor ibne Háres, íte e obosta dekí, mulke Camor mazé ikká ikká dec ókkolor mazé sofor gorí, ikkáttun Kaisor edde Kisra ókkolor bacá ókkolor kissá kaháni ókkol aní aní, manúic ókkolore joma gorí gorí, dhul bazana baijjai baijjai, manúic ókkolore nas gana gorí gorí, maiyafuain ókkolore nasai nasaiyóre, manúic ókkolore enguri enguri funaito. Manúic ókkolore funaito. Tal bazana gon, maiyafuain ókkolore nason, yián kiyamotor alamotor bútore ekkán alamot. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hádise pakor mazé, Buhári Córifor hádisor mazé boyan gorér, añár ummotor bútore en hodún koum házir óibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولتكونن من أمتي أقوام. Añár koumor bútore, añár ummotor bútore en hodún manúic aibiya, en hodún manúic aibiya, يستحلون الحر. Hóde manúic ókkole zenare hálal buli mone goríbo. والحرير. wal khamra. Hoóde manúic ókkole zenare hálal mone goríbo, endilla manúic ókkole mod hónore hálal mone goríbo, córab hónore hálal mone goríbo, endilla maiyafuain ókkol nasai nasai, tal bazana gai gai, dhul baijjana bai bai, manúic ókkole hoóde nas gan gorí gorí de, inore manúic ókkole hálal mone goríbo. Eén hodún añár ummotor bútore koum aái foóñsibo. Ín aái giyói fán laanne, dahá zar né Allah dile. Ummot, nobuzídde, nobuzídde. Allah pake añáráre sóhi buzí buzí duniyattún zaibálla toufik nosib gorouk. Allah Robbul, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé 14 gán kiyamotor alamot boyan goijjé de, ér bútore asé. Ér bútore ekkán endilla asé diya, kiyamotor age age eén hodún maiyafuain bair óibo, إذا اتخذ الفيء ولاء والأمانة مغنما والزكاة مغرما وتعلم لغير الدين وأطاع الرجل امرأته وعق أمه وأدنى صديقه وأقصى أباه وظهرت الكهانة والمعازف. E hotá yián hoiyé. Kiyamotor age age eén hodún maiyafuain bair óibo. Hoóde tal bazanar alat ókkol loiyóre, dhul bazana ókkol loiyóre, sombuk ókkol loiyóre, manúic ókkolore hoóde niyeli, endilla gan ókkol, nattor dol ókkol endilla hoóde bair óibo. E alamot ek lombor mazé ki óiye? اتخذ الفيء ولاء. Manúic ókkole zettót mazé manúic ókkole male gonimot ziín asé inore ki gorí bóli ó, mane gonimot ziín asé inore manúic ókkole nizor niyamot bóli bóli nizor malor dóilla estemal goríbo. والأمانة مغنما, male gonimotore, giya amanotore gonimot bóli mone goríbo. والزكاة مغرما, ar zakatore koros bóli mone goríbo, zakatore dibálla no saibo, zakatore no dibo. وتعلم لغير الدين, manúic ókkole dini cíkka ókkol hásil no goríbo, dini hotábattar ókkol no fúnibo, dini elóm no saibo. Dinor foti manúic ókkolottún muhábbot ebbe ki sar goi uçí zar. Ó bazi, moloi kiyólla banon? Ibá de añtur añtur. Manúic ókkole dini elóm, dórmor elóm no cíkibo, dórmor foti muhábbot no goríbo. Aziya sai hondilla obosta. Dórmo, dini elóm añára hondilla gorír, hondilla gorí cíkir. Duniyabire bastobe ehón añára nogor sogor dekír de tolla. Keéngorí añára duniyar hodún private or mazé 1500, 2000 endilla tiañ di di añára ki gorí farir? Private forai farir. Moloi uwar imam sábore, mosjidor imam sáb fura mac tiañ mili 20 zon, 100 zon foijjonto tuáñr dañe tuáñr fuain foradde. Ibár 5000 gua tiañ dite, 3000 gua, 5000 gua, 10,000 gua tiañ dite. Añí tuáñr hondilla bari ói zaibo. Keén dinor foti muhábbot, añí tuáñr muhábbot. Ahéri zobanar Al Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé boyan gorér, إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل ويظهر الزنا ويشرب الخمر. E hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tinnán kiyamot, sairgán kiyamotor alamot boyan gorér. Ek lombor mazé Allah Robbul Alamin kiyamotor age age elómore tuli loi zaiboi. Kiyamotor age age Allah taala ek lombor mazé elómore bóle tuli loi zaiboi. Elómore tulibo keéngorí, keéngorí elóm uçí zaiboi. Elóm ek lombor Hozorote muhaddisine keram ókkol yiánor mazé lekédde keén elóm tuli niboi de. Elóm tákibo, Kuran edde hádis tákibo, Kuran ó tákibo, hádis ó tákibo. Kintu Kuran edde hádisore boyan gorí de oinna ulamaye keram ól zin asé, inore Allah taala tuli nibo. Aste aste duniyaittú zaibi. Zargói né? Añárar sokór thandhok ókkol, hodún muhaddisine keram ókkol, hodún ulamaye keram ókkol yiántu giyói. Allah Robbul Alamin Ek lombor or mazé kelom tuli nibó de yíanottú mani óilde ulamaye keram ól aste aste duniyaittú uçí zaibói. Dutiyo lombor or mazé Allah Rabbul Alamin Kurane tákibo, ulamaye keram ókkole tákibo. Kintu Kuran edde hádisor ze ekkán niki hakikot rucni asé, yián bóle aste aste Allah pake tuliyóre loi zaibói. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé hoódde, endilla óite óite añár ummotor hálot en óibo, añár ummotor hañsé en en cómoi aibó, síba, duwá manúic afosor mazé ekkán mosala loiyóre afosor mazé hoijja dibo. E hoijja ganore sóiyi edde hók edde batel forok gorí doinna uggwá alem no faibo, uggwá alem no faibo. Uçí zaibói. Zargói de Allah dile elóm uçí zargói de no. Ken dinor foti muhábbot añára. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, "Wa tu'allima li ghairi din." Manúic ókkole dini elóm cikká dán goríbo. Dini elóm bade oinno oinno dórmor elóm ókkol asé de, elóm inore muhábbot goríbo, inore cikká dán goríbo, dini elómore cikká dán goríbo. Wa ata'ar rajulu imra'atahu. Titiyo no, Rosul sallallahu alaihi wasallame tarfore hoódde, ó morot fuain ókkol, ziín asó, furuc fuain ókkol, nizor bibi aindóre ki goríbo? Ettaba goríbo, nizor bibi aindóre ettaba goríbo. Añár bou hoóde yían maniyum de. Íba honódin misá hotá no, misá hotá no hoó. Maáre hoódde, tui hoódde misá hotá. Aziya zibon bór fali aiccí de, lalon falon gorí aiccí de, maa misá ói. Dui din zindegi gorí no toros furuc fua. Ó mar baf báiyain, kiyal gorí só. Dui din ói no toros, tor bou tolla ki ói giyé, biccác ói giyói. Ze maa baf tore kiyamot bade etodin maar feçot toiyólloti, edún hoctó gorí lalon falon goijjíl de, maar ettaba nái, maar ettaba nái, bibir ettaba cúru óiye. Wa ata'ar rajulu imra'atahu. Zettót añár ummotor uore hálot endilla óibo, morot fuainde zettót maiyafualor ettaba cúru goríbo, ettaba goríbo. Wa aqqa ummuhu, ar maar bou aindór hotá dóri dóri, bibi aindór hotá dóri dóri, nizor maáre hoctó dibo, nizor maáre tokolif dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé Hozrot Muaz rodiyallahu taala anhure 10cán wosiyot goijjé de, ére bútore ek lombor mazé ki hoiyé? Ya Muazu, la tushrik billahi shay'an, wa in qutilta aw hurrikta. Ó Muaz, tuáñre ek lombor mazé wosiyot gorí de ki, tuñí Allar sáte honíkkare córik no goríyo, honíkkare córik no goríyo. Ek lombor, Allar sáte honíkkare córik no goríba. Zodi tuáñre honíkkiye kotol goródde óileyo, yátoba tuáñre zodi honíkkiye ki goré goródde óileyo, tuáñre zodi óinor mazé zali fura di felódde óileyo, tó tuñí Allar sáte honíkkare córik no goríba. Dutiyo lombor mazé ki hoiyé? Ek lombor mazé, la tushrik billahi shay'an, wa in qutilta aw hurrikta, wa la ta'uqqanna walidayka, wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika. Dutiyo lombor mazé ki hoiyé? Ó musolmanor maiyafuain de morotfua hotá gán buzí loiya. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó mor ummotor morotfuain ól, mor ummotor morotfuain maiyafuain ól, tuáñra tuáñrar maa bafor sáte honótte naformani no goríba, tuáñra honótte naformani no goríba. Hozrot Muaz rodiyallahu taala anhure ki hoódde, ó Muaz, wa la ta'uqqanna walidayk, wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika. Tuñí ki no goríba? Tuñí tuáñr maa bafor sáte naformani no goríba, naformani no goríba. Aijja añára keén naformani ókkol maa bafor sáte? Zodi Nobi alaihissalatu wassalam hoódde, zettót mazé fuain ókkole maa bafor sáte, maar sáte naformani goríbo, wa adna sadiqahu wa aqsa abahu, nizor baf zibá asé íbare beganar moto estemal goríbo, nizor bondú zibá asé íbare afna banai loibo. Bondú, bondú. Bondúlla fool ói zaibi. Bondúye hoóde hoóde yían fúnibo de. Nizor baforé beganár moto estemal goríbo. Ek zagar mazé edin ekkán karguzari fúnilam de. Fua sóori goré, thiañ foicá loi bórfur. A baf, holizar baf, fua Allah bóliyóre dhengsak goré, dhengsak gorí gorí fuaré thiañ der. E baf, fuar eddinna fuañijja fuañij loi, medham ókkol loiyóre hothólor mazé boiccé, baf yíñot zaiyóre foóñiccé goi. Ó gaththú uilé yíñotte foóñiccé goi. Ó fut, ki goródde dhak der ar bóle? Tui hoçiyar manúic? Keén fut? E ki ó, tui añár fut tui na né? Ó fut, tui añár fua fóla na né? Tui hoçiyar manúic, aññí no siní hoóde, tui hoçiyar. Za hoóde yíantu. Zeçka mari fuaré dú fuaye baforé durai der. Bafe sokor faní zari zari, zar zar zari zari hañdi aigiyói. Hoyek din óile ótore, a bafor fiçát aái foijjé goi. Keén fua? Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé ki hoiyé? Allah Robbul Alamin nize baade Kuran corifor mazé ki hoiyé? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Maa bafor sáte tuáñra bálai goró. Maa bafor sáte tuáñra bálai goró, Allar ebadot goró, ek lombor. Dutiyo lombor mazé tuáñrar maa bafor sáte tuáñra hoóde ki goró, bálai goró, ehsani goró. Zodi tui tuáñr maa baf dini zonor loi tóile to behétor. Zodi ze dini zon loi no fo, ekzon loi tói de dóiliyo, e maa ibar sáte bálai gorí, duniyait táite maa ibar hédmot gorí gorí, jonnot hásil gorí duniyaittú loi zo. Maar dua, bafor dua. Thára alor fuaindor mon, fuaindolla buli. E hotá Allah Robbul Alamin Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? وأدنى صديقه وأقصى أباه وظهرت الأصوات في المساجد. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár ummotor uore kiyamotor age age en obosta óibo de, mosjidot aiyóre dhoóñr dhoóñr gorí awaz ókkol dibo, dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoibo. Bout din baade nomaz foitto aiccí de, añárálla ekkán dolil di ana forer né? Aññí nomaz foitto aiccí de mosjidor mutuwalli de uwa, komitir bútore así de uwa, yiánor dolil dibolla aññí yáte ki aiccí de yián, dhoóñr dhoóñr gorí mosjidor mazé aái, duniyar hotá beggín hoór goi. وظهرت الأصوات في المساجد. Manúic ókkole mosjidot aiyóre dhoóñr dhoóñr gorí awaz ókkol dibo, boro boro hotá ókkol hoibo. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, e awazta zettót óibo, yar baade boyan gorér, وظهرت الكينات والمعازف. En kiyamotor age en en hodún maiyafuain baáribiya, añár moksud yián. Kiyamotor age age en hodún maiyafuain ól baáribiya, dhul bazana ókkol loiyóre, nas gan ókkol loiyóre, maiyafuain ókkol ki óibo? Bair óibo. Fatol fatol hoór ókkol fori fori maiyafuain ókkol bair óibo. Robbul Alamin wahdahu la sharika lahu, nobi janabe Rosul sallallahu alaihi wasallam maiyafuain inor befare ki gucona gorer sóiya. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhuttu rowayat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan goredde, hode, صنفان من أهل النار, dui kisimor manúic jahannami. Ho kisim bole? Dui kisimor manúic jahannami. لم أرهما, dui kisimor manúic jahannami de ói, kintu ki nai, aijjó no dekí, aijjó no dekí. 1400 bosór baade aibó de. Mamala wakiya yían Allar Rosul hoó diyé, yían ekkán Allar Rosulor mujezat ókkolor bútore mujeza. Eto bosór baade hálot ín añárar uore wakiya óibo de yían. Lam arahuma, Nobi alaihissalatu wassalamor din aijjó dahá no zar. Ek lombor boyan gorér, siyatun ka aznabil bakari. Hoden hodún manúic baríbo, inor hátor mazé uggwá laçí tákibo, laçí tákibo. Yadribuna bihan nas. Ó laçí ibá loiyóre manúic ókkolore mair ókkol dibo, bari ókkol dibo. Yáni zulumi goríbo. Nahák, e de, edún de, añára lori no faribi. Dhoilla bodhoilla bana ókkol di di manúic ókkolottún, dhoilla bodhoilla bana loiyóre manúic ókkolottún thiañ ókkol hásil goríbo. Yátoba tarare zulumi gorí tarare maribo. Ekkán no ekkán loiyóre manúic ókkolore zulumi ókkol goríbo. En hodún koum, en hodún manúic bair óibo kiyamotor age. Tarar hátor mazé hámica laçí tákibo. Laçí tákibo tarar hátot. Laçí táa no fore, zuban laçíttú ar athok. Bortoman zugor mazé dahá zar beggín hálot. Wa nisaun kasiyatun ariyat, mumilatun mailat. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek lombor mazé ó morotfuaindor hotá boyan gorér. Dutiyo lombor mazé óilde ó maiyafuain uwá, ze maiyafuain behaiya, beforda solibo, ariyatun ulongo óibo, yátoba ulongo no, hór finne, hór finileyó, hór ín ulongor moto, lenda fundar moto. Fatol fatol, matá dhuáñr ór ór endilla bazu ókkol gat di. Tuñí bairot de maiyafua, toré deki uggwá furucfuaye, toré deki moza hásil gorédde. Allah Robbul Alamin tor sombonde ki boyan gorér? Allah Robbul Alamine ki hoór? Nobi alaihissalatu wassalame ki hoiyé? Toré keén forda goríbolla hoiyé? Keén forda gorí tottú táa forer? Allah Robbul Alamine Kuran Corifor mazé boyan gorér, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E maiyafuain, tuáñra maiyafuain ókkol góttun bair no óiyo. Kiyá, kiyólla góttu bair no óito hoiyé de? Tuáñra morotfuaindóre, tuáñra maiyafuaindóre morotfuainde deki guná hásil goríbo, moza hásil goríbo. Etólla tuáñrare dekédde óile, tuáñra zodi yían mazé deki razi asódde óile, ó añárar baf báiyain ókkole hotágan monot rakó yá. Añárar boinaindóre, añárar bibiyaindóre góttu niyala dide, endilla dhok loiyóre niyala dide, endilla sazi gorí niyala dide. E yíanor mazé zodi aññí edde one zodi razi tákedde óile, zamai táki zamai zodi razi tákedde óile, baf ma táki bái boinain táki báiyain zodi razi tákedde óile, yíanor mazé maiyafua íbattún zedún gún óibo, ar uggwá furucfuaye saiyóre maiyafua íbare sai, ar uggwá furucfuaye zedún guná hámaibo, fottí uggwá gunar bákor mazé tui zamailla de, tui báiyaindólla bafolla tákibo. Tuáñralla uggwá gunar borat tákibo. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Ó maiyafuain, ze maiyafuain niki hór tákonor baade yó lenda funda ói solibo. Fatol fatol hór, córil aura dahá zar. Endilla dhuáñr ór óre bazu gat di di maiyafuain ókkol, ma boinain ókkol solafira gorídde. Allar nobi jonabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame aró hoór, mumilatun mailat. Ó maiyafuain ól, ítara nize baade oinno furucfuaindór ikká maiyel ór, ítarar diki ó furucfuain ókkol tará yó maiyel gorér. Tal bazana loi tará ki gorér? Tará nize baade yó tal bazana loiyóre manúic ókkolore ítarar dike aner. Yáto tará furucfuaindór ikká yó zar. Endilla dunu kisimor manúicor hotá nobi alaihissalatu wassalame hádise pakor mazé ki hoór? لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Ó maiyafua de morotfua, ítara dini kisimor manúic, ítara hóde jonnot dahál ói no faribó de no faribó, tará hóde jonnotor kúcbu gérán óddo no faibó. Tará jonnotor dahál ói no faribó de hotá rakó, tará hóde jonnotor kúcbu óddo no faibó. Jonnotor kúcbu ín keén kúcbu? وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde jonnotor geran ín, en en geran óibo de, dur durottún faibo de, endilla endilla ya. Ar uggwá rowayotor mazé hoódde, وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 عام. 500 bosóror age rastattú foijjonto jonnotor geran ókkol bóle faibo manúic ókkol. Endilla geran óddo, ó di kisimor manúic ína, ínolla haram, íne no faibo. Aziya héndilla nas gan loiyóre, héndilla aiccuci loiyóre, añára bórpur maa boinainor neela dite hono bolok añárattú hono ekkán, ínore bada dibolla añára cesta gorí no gorí. Háilla kiyamotor maçot añára ín beggín hosúr bondó bonim. Allah pak añára ín beggínore ínottún hefazot gorí, Allar razi ói dindilla amol loi zaibálla beggínore toufik nosib gorouk. Górottún héte bair gorí di maa boinain ókkolore añára. Hono hotá sára. Singar suraite zeddúr fari eddúr añára zaiyé na. Beçi kiyólla añárattú di feçá foré. Zodi añára zodi yiánor mazé razi táki di feçáidde óile, maiyafua ibáre zedún fotór mazé guná hámaibo, fottí uggwá gunár bák ó zamai edde báiyolla bóli tákibo. Maiyafuain zettót góttu bairó, cóitan bóle maiyafua ibár fisóne foré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádise pakor mazé boyan gorér, المرأة عورة. Maiyafuain hoóde ín sotor, ín hoóde góror bútore raká foré, ín bair gorí no fare, ín góror bútore raká foré. Maiyafuain hoóde ín sotor. إذا خرجت المرأة, zettót mazé maiyafuain góttun bair ó, góttun zettót mazé bair ó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, استشرفها الشيطان. Ó cóitanna, molun maiyafua ibár fisóne lage. Hon surote ibáre keéngorí fanot felaiyum. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisor mazé boyan gorér, المرأة خمس, maiyafuain, إذا صلت خمسها, ze maiyafuaindor bútore fañssán sis tákibo bóle, sairgán jinis, maiyafua ibá jonnotor añcthuán dorozar bútottun ze honó ekkán bái dahál ói faribó. إذا صلت خمسها, zettót mazé maiyafuain fañs ottó nomazore pabondir sáte foribó, وأطاعت بعلها، وصامت شهرها، وأطاعت بعلها، وأحصنت فرجها، فلأي أبواب الجنة شاءت. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, ze honó maiyafuaye zodi fañs ottó nomazore pabondir sáte foré, yagede, ó Allah, decót táite hondilla ebadot guzar accíli. Tahajjud tó no guzaitto de maiyafuain ókkol. Ya woktiya nomaz tó foribálla toiyar no de, woktiya nomaz. Théli ere, ar beca beci fua giya aiyé de yián loi hoóde uzur. Ibáre talak di de mattor hoóde ki hoiyé de. Ibá nomaz no foré de yiánolla talak di de hoóde. Zamai ekká toboli toboli kette to, ekka ekka buzaicce ar bouwore ar buzai no fare, nomaz forai no fare. Hoóde yiánolla talak di félaiye. Banaibálla cesta no gore, itattú imanor jozba aiccé to hoóde nari, ekkore nar gori di félaiye. Keén buz, añárar buz. Ther betor goijjé, dure diyé bari. Allar Rosulor ahlak zaher gora zaga yián. Allar Rosulor ahlak hondilla accíl. Maiyafuaindor sáte ki dure diyé na, añárar báiyainde dure didde. Hozorot Zainab rodiyallahu taala anha ek din na Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Zainabor falar maze, góror maze, rumor maze accíl ratiya. Zetó maze Rosul sallallahu alaihi wasallamottú raitor kessú hissá zetó óiye, Allar Rosulottún fecaf gorani aiccé ar fecaf goríbolla bair óiye. Fecaf goittó ki? Fecáf goitté zettó baáir óiye, saádde Zainobe Rosul sallallahu alaihi wasallamor áttai saádde Allar Rosul nái. Mone mone niyot gorédde, Allar Rosul ar uggwá giyé dé, añár fala. Uiththé uçí dorwazagán bondó gorí, thaith gorí bondó gorí di gúm giyé. Rosulor hálak keén accíl só hálak. Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fecáf gorí aiyónor fore doroza théli saádde, doroza lok, doroza bondó gorí felaiyé. Górot góli no farer. Nobi aláihis salátu wassalamore hoódde, "Zainob, dorwaza kúlo, dorwaza kúlo." No kúle. No kúle. "Ó Zainob, añí fecáf goittó giyí dé, one dorwaza ekkán kúli do na." Ekke ekke bout kotó foijjonto Allar Rosulore tíya gorí raikké. Etú kúlibolla hoódde no kúle. E obostár mazé zettór mazé no kúler, ahéri obostár mazé ahéri awaz hoódde Allar Rosule, "Ó Zainob, añí Muhammod Allar Rosul." Añí honnúa? Añí Muhammod Allar Rosul, Allah fatáiye dé Rosul. Añí honótte, añí hiyanot goittám no, hiyanotor madda yián añár bútore nái. Añí honódin hiyanot goittám no. Ó Zainob, añí fecáf goittó giyí dé, one dorwaza ekkán kúli do na. En hoibar fúañti fúañti Hozorot Zainob rodiyallahu taala anha toratori uçí Allar Rosulore dorwaza kúli der. Dorwaza kúli der, kúli der, añára óile ká, keén diya diyum fán lage. Ene to on hotá zedún asé beggín aní on, ekkuare cúda gorí de bóle, nala dile ziyán bái yián lo. Báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallame Hujjatul Wida mazé sahabaye keram ókkolore wosiyot goijjíl dé bútore e hotagán hoilé, "Istausu bin nisai khairan." Ó añár ummotor furuc fuain ól, morot fuain ól, tuáñra saiyó maiyafuain ókkolore zulumi goríba, zulumi goríba. Tuáñra maiyafuain ókkolor sáte balai goríba, balai goró. Maiyafuain ókkolor sáte to zai borabor hók adai gorá foribó. Ete bái bóle durot diya. Rosul sallallahu alaihi wasallam górot góli onor sáte sáte Hozorot Zainob rodiyallahu taala anhare cehara sairé cumma der. Allar Rosulor hálak keén só? Aijja añárar baf báiyainor hálak hondilla, maa boinainor hálak hondilla. Allar Rosul ar Zainobore hoódde, "Zainob, buzí faijjí, buzí faijjí. One añáre etukkún tíya gorí raikkó dé, hoctó diyó dé no. Onottu añár foti muhábbot hoddúr asé dé, keén yiánore maitfó dé yián añí buzí faijjí." Hotá buzí faijjón né? Bái ar dustó buzurg, aijja añí edde onor hálot hondilla. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Ó musolmanor maiyafua, ze maiyafuar bútore e sarigán dilla, sarigán hásolot tákibo. المرأة إذا صلت خمسها. Maiyafuain ókkole zettót mazé fañs wokto nomazore adai goríbo. Aijja añára nomaz fora no fori to. Nomazor foti añárattú hono hóbor ódde nái to, hóbor, hóbor. Ki obosta nomaz? Rosul sallallahu alaihi wasallam entekalor somoi, Allar Rosul entekal ói zargói. Ar théngot tulí foran neli aiyér, neli aiyér de obostat Nobi aláihis salátu wassalam ummot ókkolore wosiyot gorér, ummot ókkolore wosiyot gorér. Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha boyan gorédde, Rosul sallallahu alaihi wasallam entekalor somoi Allar Rosulor matá cót gorédde obostat añár sinar mazé hondilla lagaiya, añár sinar mazé Allar Rosulor matá, dine duddur mazé. Allar Rosul cót gorér, mukor mazé faní marer, mocók gorér faní. Cót gorédde sóijjo gorí no fari Rosul sallallahu alaihi wasallame mukor mazé faní marer. Nobi aláihis salátu wassalamor théngot tulí foran mori aiyér. Aiyér de obostat Nobi aláihis salátu wassalam ummot ókkolore wosiyot gorér. Ummot ókkolore hotá buzar. Nobi aláihis salátu wassalam hoódde, "Ummot, as-salat, as-salat. Ó ummot, no cúniyo, nomaz sára ekká no cúniyo, nomaz sára ekká no cúniyo. Tuáñra nomaz sára ekká no cúniyo. Ummot ókkolore hoóta ibá hoóar mazé, hoóar obostát ahér nobi alaihissalatu wassalamor ummot nomaz no cúniyo, nomaz no cúniyo. Endilla hoi hoi aite aite ahér Allar Rosulor zuban mubarok bondo giyói, zuban bondo giyói, zuban bondo giyói. Zuban zettót mazé bondo ói giyói, Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha boyan gorédde, Allar Rosulor zuban bondo ónor baade yó dekí de, uddin yián ekka ekka lorer, uddin yián ekka ekka lorer. Añí mone goillám de, uddin yián ekka ekka lorer. Allar Rosul zorur ummot ólore hono zorurir wosiyot gorí zar. Zorur hono hotá hoór, guruttofurno hotá hoór. Yián mone gorí hotá yiánore añí fúnibolla. Añí nobi alaihissalatu wassalamor zuban mubarokor mazé hoóde añár hannanore engorí laga di. Añár hannare engorí hoóde añí laga di. Añí han zettót laga di, añí ki ki awaz failam diya, ummot, as-salat, as-salat, as-salat. Ó ummot, nomaz sára ekká no cúniyo, nomaz sára ekká no cúniyo. Aijja añárar baf báiyaindóttu nomazor honó hóbor nái. Nobi alaihissalatu wassalam Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhure doccán wosiyot goijjíl de, ér bútore titiyo nombor mazé ki hoil? "Wala tatrukanna salata maktubatan mutaammidan, fa inna man taraka salata maktubatan mutaammidan faqad bariyat minhu zimmatullah." Ó Muaz, tuáñre tin nombor mazé hotá gán hoómot diya, Muaz, tui ki zani fúniyóre nomaz sára ekká no cúniyo, nomaz sára ekká no cúniyo, nomaz sára no cúniyo. Kiyá zettót mazé tui nomaz cúri diba, Allar ekkán zimmadari tuáñr uore asé dé. Tui zettót nomaz sári diba, tui zettót nomaz sári diba, Allar zimmadarittún tuáñr uore arekkán Allar zimmadari asé dé. Yiánottún Allar zimmadarittún hárec ói zaiba goi. Dhoilla bodhoilla musibote tuáñre berai dóribo, tuáñre berai dóribo. Aijja añárattú endilla nomazor honó hóbor nái. Nomazor beci gurutto don sá. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame maiyafua ókkolore hoódde, ze maiyafua fañs wokto nomazore pabondir sáte foribo, yar baade Romzan Corifor ruza gínore zettót mazé pabondir sáte dóribo, wa samat shahraha, Romzanor ruzare zettót pabondir sáte dóribo, rakibo. Yar baade wa ata'at ba'laha, morot fuain ókkolor nizor cámir zettót etaat goribo, formadari goribo. Aijja añára cámi ain dóro, ó Allah, enkén naformani, tor háidde na háile sorkari háir, singador háir, aiyumottú háidde, ki óiye de tui? Decót ana giya goijjíl de, hókumot solai faijjíl de, tui hábari de. Eçé tor na háir, endilla juab di félar de, hái, hái, hái. Ó ma boinain ól, e hotágan monot rakíyo ya. Allah Robbul Alamin maiyafua ubar loi rotunor mazé razi tákibo, zetunor mazé Allah Robbul Alamin hotunor razi táke, zamai zettót mazé maiyafuar loi razi, bibir loi zettót mazé razi, maiyafua ibar loi Allah razi táke. Inna ridallahi ridaz zawj. Nobi aláihis salátu wassalame hádise pakor mazé boyan gorér, maiyafua ubar loi Allah razi, zettót mazé ibar zamai ibar loi razi. Wa sakhatar rabbi sakhatar zawj. Zamai zettót mazé naraz ói zagói, maiyafua ibar loi Allah yó naraz ói zagói. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha ek din na Nobi aláihis salátu wassalamor dorbarot zar. Dorbarot zettót bidna sóre Allar Rosulor dorbarot zai, Nobi aláihis salátu wassalamore hoódde, "Abbajan, one ekka gorí añálla buli Allar dorbaror mazé dua goró na, ekka maf só na." Ki óiye de, ózi kiyólla? Ó abbajan, goto rati añí edde onor zamai Ali loi hotá haçahaçi diyar mazé, atikka añár zubanot ekkán doro hotá neli giyói. Abbajan, hoi no farir. Neille de obostár mazé onor zamai Ali añár loi naraz ói giyói. Alire to añí honó dhoilla fot adot dóri ratiya razi gorí felaiyí. Ali naraz óilde obostát Allah Rabbul Alamin naraz óiye no hoito no farir. Honnúa? Ali naraz óilde obostát Allah Rabbul Alamin naraz ói falla. E hotálla ki one ki Allar dorbar mazé Allah dua gorí, Allah ttú ki Allah buli ki maf só na. E zettót maze hoiyé, Nobi aláihis salátu wassalame boyan gorér, "Ó zi Fatema, e hotágan monot rakís, e hotágan fúnis. Ó zi Fatema, ze cómot mazé añár zamai Ali onor loiyóre naraz ói giyói goi, e cómot mazé tui Fatema duniyaittú entekal ói zaití goi, narazir obostát." Hon obostát? Narazir obostát. Tui zodi Fatema duniyaittú entekal ói zaití goi, añí Fatema, tui añí Muhammod, tui zerbo holizar tukura zi Fatemar jonaza añí no foritam. Tóile zamair ekka ekka etaat gora foribo né beci gora foribo? Etolla wa ata'ar rajulu imra'atahu, etolla Nobi aláihis salátu wassalame ki hoiyé? Ek lombor mazé, iza sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha. Zamai ókkolor beci formanbardari gora foribo, etaat gora foribo. Ar uggwá hádis corifor mazé asé. Nobi aláihis salátu wassalame hoódde, zodi añí Allah bade honikiyóre zodi añí sóida goríbar ejazot ditam, añí maiyafua ókkolore hotágan hoitam diya, ó maiyafuain ól, tuáñra beggíne tuáñra cami ókkolore sóida goró, cami ókkolore sóida goró. E hotágan añí hoitam. E hotálla cami ólor etaat. Yar baade sair lombor mazé Nobi aláihis salátu wassalame hoódde, "Wa ahsanat farjaha." Tuáñrar corom zaga, yáni tuáñra forda mutabek soliba. Tuáñra ki mutabek soliba? Forda mutabek soliba. Tuáñra bair no óiba góttun, zeddúr faro eddúr. E kemfor zobinor eçe forda hoçé goittám, ziyót asé yór mazé zeddúr faro eddúr estekamot sáte táki. Tuáñra ki goró? Forda mutabek solo, fordar lehaz goró. Fordar lehaz gora foribo. E hotálla forda mutabek soli Allaré razi gorí zaibálla Allah pake añára beggúnore toufik nosib gorouk. Añí uggwá ar uggwá Kuran Corifor ayat telawot goijjílam cúruttu. Allah Rabbul Alamine Kuran ayat ibár mazé boyan gorédde, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم فلا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Allah Rabbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu boyan gorédde, ó iman ainné de musolmanor maiyafua de boin ól, ó iman ainné de musolman ól, ما لكم, ki óiye de tuáñrattú? إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Zodi tuáñrare zodi honikka hotágan hoódde óile, hoó zadde óile, انفروا في سبيل الله, tuáñra Allar rastar mazé neelo, zuddo jahad goríbolla buli neelo, tuáñra jahador moidanor mazé neelo, tuáñra لإعلاء كلمة الله, يحيى دين, رضاء مولا, Allar razi goríbolla buli, din duniyar mazé baki tákibolla buli, tuáñra Allar rastar mazé bairó, jahador mazé bairó, Arkanor zobin ziyán asé yíanor uwa, tuáñra musolmani sorkar banaibólla, Kurani kanun solaibólla, Kuranore bastobayon goríbolla, coriyotore bastobayon goríbolla, Arkanor zobinore tuáñra fota goríbolla, tuáñra zodi bair óite hoódde óile, keén óiye de tuáñra musolman ókkolottún? ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. Kiyólla tuáñrare neelte hoódde óile, tuáñra kiyólla no neeliyóre, tuáñra zobinore engorí kiyólla sibi dóri táko de? Tuáñra engorí kemfor thambure en sibi dóri kiyólla táko? Keén óiye de tuáñrattún? Kiyólla tuáñra bair no de? اثاقلتم إلى الأرض. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Keén óiye dé tuáñra musolman ókkolottún, tuáñra ki razi ói giyói dé né ki? Tuáñra razi ói giyói dé né ki? Duniyar háyat yián loi ki tuáñra razi ói giyói dé né ki? Tuáñra zobinor kemfore engori sibi dóri táko. اثاقلتم إلى الأرض. Allah taala e hotá gán, yiántu ekkán tuáñra mesal dile buzí fariba, engori sibi dóri táko mani, اثاقلتم إلى الأرض ottu mani buzádde. Ekkán mesal dile buzíba, mesal huzur zodi motto hom mazé fua uggwá cótani gorér. Fua uggwá zodi cótani gorér dóile, tar ekká doriyan zaiya, ite beci cótani gorér. Maribálla, itar uggwá dómok dibálla, itar uggwá maribálla. Zodi honó fuaindóre dóri ainto hoó dóile, fuain ezzon duizon zodi itar ainto saá dóile, ite zeddúr fare eddúr kucíc gorí dóri faibálla. Thuni fare, tul fare, ziyán fare yían, sibi dóri tákito nosá. Kiyá hossé maribó de dór ówa. Yá yó Allah Rabbul Alamine hoódde, tuáñrare zuddó jihad goríballa, لإعلاء كلمة الله, Allar kolimaré bulonda goríballa tuáñra neilto hoódde óile, tuáñra Allar rastat neilto hoódde óile, dinore cikíballa, dinore bastaiba goríballa, Arkanor zobinore tuáñrare ki goríballa, azad goríballa, musolmanor átor mazé aníballa, kamiyabir dorozar mazé aníballa, Kuranore bastabai goríbar fán, yíanolla buli tuáñra neilto hoódde óile, ki óiye de tuáñra no niyolo de kiyólla ekkán hoó sai. Engori kiyá tuáñra kemfor thambure engori kiyá sibi dóijjo de kiyá hoó sai. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Ki tuáñra razi ói giyói de né ki? أرضيتم بالحياة الدنيا. Duniyar háyat yíanore loiyóre ki tuáñra razi ói giyói de né ki? Tuáñrattú yíanottún zano foribo buli mone goródde né ki? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Allah Rabbul Alamin, Allah wahdahu la sharika lahu hoódde, فما متاع الحياة الدنيا. Duniyar háyat yíanore, duniyar háyat yían beci buli no buzís. Yíanor mazé tái fari buli no buzís. Yíanore sára foribo, yíanore honikka no sári no faribo. Óito aijja zaiyumboi, óito háilla zaiyumboi. Eke bade digor beggúnottún zaga foribo, zaga foribo. Tái fariyum no honikka? Eén gonimot buli kiyólla mone gorór? Allah taala hoódde, أرضيتم بالحياة الدنيا. Duniyar háyat yían loi ki razi ói giyói de né ki? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Duniyar háyat yían asé yían beci olfo háyat. Yían añárar niyotoré añárattú bodola foribo. Añára mone gorí de decóre zai, Arkanore azad gorí tákiballa, aic cúci goríballa, honódin kamiyabit foóñsi no faijjum añára. Ekmatro añárattú niyot tana foribo de, Arkanor zobinore yían añára azad gorí, yíanor mazé Kurani kanunore bastobai goijjum, Allar córiyotore bastobai goijjum, Allar ebadot goríyum de, Kuranor de hádis cikíyum de, yíanor mazé zaga yíanor agagura córiyot mutabek solóinna bana diyum, niyotore añára zettót endilla goríyum, endilla gora foribo. Uba gorí dóile niyotot honódin añára kamiyab ói no faijjum. Allar Rosul janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Gozwaye Háibaror mazé zettót giyé, eke bade digor zettót sahabaye keram ókkolore fathai, foila Hozorot Abu Bokkorre di fathai.